Amak. Kini Clara ka pai sekolah lai, Mak. Ayo, pailah lai. Lah talambek mah. Tu lanjo. Dah, dah pakai balanjo-lanjo, dah mintak ka Abak. Abak. Mintak lanjo. Lanjo ah mintak. Lanjo kato Umak ado. Gaji Abak lah bagi ka Mak sadolah, eh. Gaji namonyo dah tanyoan lai. Gaji ka patang. Dah, labiah, pai ka apa, pai ka sana. Mak. Ah, lai. Lanjo. Apo, ha? Lah 3.000 pai lah, lai. Ah, lah, pai, pai, pai. Amak. Iko baa kau nak ka pai sekolah kau dah? Iyo, Mak. Iyo, pai lah, lai. Pai kuliah, Mak, ah. Ah. Lah. Tak boleh juga, Pak. Ah, ya, ayo, ya, ya, sekolah ya, Nak, ya. Tak ada, ada labiah, labiah, labiah. Perai, ya. Nah, apa dah, kau makan, kau yang ini, lai. Kau baa, kau nak ka pai sekolah kau dah? Kau pun nak buek namo itu? Napa dah Mak Rombo sadang PR gua? Kau tadi PR, PR nang sampai dia marah ke makan hati dia. Sudah cinta. Sudah cinta. Eh, lah gadang. Eh, 7 tahun lah SD dah kau mah. Siko, siko, siko. Siko, tak? Amak berang-berang, minum kopi apa? Minum kopi apa? Bagikan kopi, Nak. Kopi apa? Sama, sama. Iko, iko, kau cari kuah. Kau ni enak apa kuah? Ha, ha, kuah, kuah. Nol sabalah nol. Nol. Ha, kodok, kodok. Tak ada duit cak ada. Galak. Galak kalian berdua. Hei. Apa nak dak galak? Apa nak dak galak namo, eh? Eh, godok tu lamak di ma? Aduh, angko yo, anjing tu. Akhirnya dia tanya gini. Nah, dia tanya gini, ah. SA. Sa. PI. Pi. Apa cana? Jawi. Nak jawi tu, nak. Apa namanya? Kabau. Kabau sama dua. Sakit ini kita ke rumah. Ai, sama lagi.